Yang ketiga adalah gambaran ketika kita berkelahi, jangan terjadi tinju-meninju atau tendang-menendang. Ya. Yang keempat adalah ketika berkelahi, jangan sampai ke halaman. Ya. Adong do tahe marbadai sahat tu alaman. Ilulut amanta i tu luar, sahat tu lapo. Adong. Maradat do bagak maralaman, alai anggo marbadai ndang bagak antong. Molo maradat manjou tetangga kan, manjou angka tondong sisolhot. Alai molo marbadai unang gabe tajou tondongta. Laho paturehon, ya. Itu yang keempat. Yang kelima, ketika berkelahi, maunya jangan ditahu itu anak-anak. Karena mengganggu psikologinya. Bapakku, omakku holan na marbadai do torus. Ujungna sikola pe annon, dakdanak i gabe bakatna ma i, hobina ma marbadai. Apa hobimu? Berkelahi, Bu. Molo ninna nga repot be. Ala ibereng natorasna holan na marbadai. Jadi artinya lima gambaran tadi sila itu perlu, silakan berkelahi. Itu sebabnya saya katakan kepada pengantin, bukan selamat berbahagia, tetapi selamat berjuang. Berjuang untuk mempertahankan cinta kasih itu dalam kehidupan sehari-hari.